ВоӀ ваь вац, тӀемо воӀ вийнав оалаш да халкъа кица. Довнах беркат даллалца. ХӀаьта хьогӀ лата моастагӀа веча, хьа лаьтта хьогара дӀадаккха, хьа паччахьалкхе йохае, тийша болх бахьаш из хьатӀавеча, цу моча духьал отта везаш хул. Духьал баьккхача тӀемо мара къаравац цу тайпара вола моастагӀа. Къаман дикагӀа, майрагӀа бола къонгаш арабоал зуламхой юхатоха. Иштта 1944-ча шера фашисташа вай паччахьалкхен доазон хьачубаьнна, тӀум болабаьча хана дукха гӀалгӀай къаман нах цу юкъе дакъа лоацаш, денал, хьинар гойташ духьал эттаб. Царех цаӀ ва Ӏаьлий-Юртара Йовлой Юнус-Мухьмад. Эскаре Ӏамал де дезалга, даьхе лорае декхар долга дика кхетадеш, тешаме волаш чакхваьннав из вай мехкара дӀабаха кхыбола тӀемахой мо. Даьга аз, дий хьона, дӀа а хийттад дукха хӀамаш. Цо хьа а дийцар, аз цунга хаьттар, дий хьона, последнее время фу дар аьлча, добровольно хӀана вахав хьо арме? Фу долаш вахав хьо аьнна, хаьттар аз. Добровольно вахав аьлча, мохк опасности латтар аьлар цу хана. ТӀаккха арабаьнна, даггара, дий хьона, обращаться деш, нахаца дувцаш, государственный партийный органаш яр аьлар. Духовный лидераш бар аьлар, моллаш. ТӀаккха Арсанов Бахьауддин хьалвера аьлар оалаш. Ӏаьлий-Юрта а хилар аьлар, тӀаккха, дий хьона, Мочкъий-Юрта а бахар аьлар. Арме гӀо нах. Арме гӀо, опасный я вай положени, дий хьона, аьнна. ТӀаккха Товси-молли, Къази-молли яхаш ши молла бар аьлар, цу хана известный болаш. Цар кхы а моллаш юкъе болаш, дий хьона, положени во я вай, чӀоагӀа арме гӀо аьнна. Из цар аларах добровольно вахар со аьлар. ДӀавийха воацаш, се вахар со аьлар. Кхо бер а, сесаг юхе а юташ, ше вахав. Кропоткин дӀакхаьчар тхо аьлар, цар сопровождать деш, Товси-молла, Къази-молла сопровождать деш. Кропоткин тхо дӀакхаьчача, цига, дий хьона, цар напутствие а, Ӏоажал яр, лергва шун, хӀама дергдац, ялсмале гӀоргда шо, Ӏоажал йоацар цӀавоагӀаргва шо. ДӀагӀо, вай мохк, дий хьона, хьабаккха беза, лорабе беза аьнна, тӀом тӀа дӀагӀо аьнна дӀадахар, Ростове дӀакхаьчар тхо аьлар тӀаккха. Ростове тӀом беш хиннаб уж тӀаккха. ТӀаккха Таганроге тӀом беш дар тхо аьлар. Цига чу 42-м году, дий хьона, тӀом беш, через Харьков, через, дий хьона, другие города тӀом беш, до Смоленска дӀакхаьчар тхо аьлар тӀаккха. Он был в конном дивизии, там описано всё. ТӀаккха Смоленск, дий хьона, защищать деш, дукха ха яьккхар оаха аьлар, из хьа ца йоаккхалуш. ДӀалаьца яр аьлар, немцаша дӀалаьца яр. ТӀаккха цига, дий хьона, тӀом беш латташ, тхо доахкаш, цхьа кӀира даьлар аьлар тӀаккха. Ранить дир сона аьлар тӀаккха, тяжёлое ранение было. Цига ранить даьчул тӀехьагӀа госпитале дӀа а бига, цига лечени ила, йисте валлалца. Цигара араваьнначул тӀехьагӀа юха а, дий хьона, цхьа дивизи дагаяхац сона из, цу фуннагӀа деш дивизи, дий хьона, девятый дивизи яр, девятый дивизи, конный корпус аьнна. Цига чу включить даь, цига направить даь. ТӀаккха направление опять отбивать врага деш, дий хьона, до Польши дӀакхаьчар тхо аьлар тӀаккха. Йовлой Юнус-Мухьмад ваьв 1909-ча шера Ӏаьлий-Юрта. 1944-ча шера из тӀавийха хиннав Наьсарен райвоенкомата эскаре Ӏамал де. Тайп-тайпара городашка, шахьарашка немцашта духьал тӀом беш дакъа лоацаш чакхваьннав из. Ший са кхоачашдеш, паччахьалкхено тӀадилла декхар кхоачашду цо. Фашисто лаьрхӀар чакхдалийтанзар цар. Майра духьале ю тӀавенача къизача моастагӀчоа. Цул совгӀа, Европера зулам дахьаш тӀабена бӀеха фашистий гӀоз эккхабу цӀеча эскаро. Цу тӀема тӀа гойтача деналах лаьца эскарера командира цӀерах каьхаташ ихийта хиннад цун даьшка. Уж каст-каста хьоахадеш хиннад цун гаргарча наха. БоккхагӀа болча юртахоша тахан дагалувц уж. ХӀаьта каьхаташ нах мехках баьха боахаш цӀагӀа диса хиннад. Укх деношка хьона дукха нах хьона вай республикера хьааха болабеннаб тхо долча музее. Шоай де доацаш дӀабаьннаш бола наьха, байнача тӀема тӀа байнаш бола наьха каьхаташ кхухьаш дукха нах ба тхо долча хьаухаш. Царех тхоай болх хьона, тохкама болх беш хьона, къахьегаш хьона тха музейни работникаш ба. Царех цхьаннех дувцаргдар аз, Йовлой Юнуса воӀ Мухьмад, Назрановски райвоенкомато тӀавийха, 1941-ча шера из дӀавода тӀема тӀа. 1943-ча шерага кхаччалца хьона тӀом бу цо. Из хиннав тӀема тӀа наводчик волаш. Иштта тӀема тӀа хьона из Краснодаре хиннав, Курски областе хиннав, Польше дӀакхаччалца хьона тӀом баь саг ва Мухьмад. Ший майрал гойташ, денал гойташ, иштта тӀом баьб Мухьмада. Эххар чов яь Мухьмад хьона госпитале кхаьча, госпиталера кӀезига дика ма хиллинге, из демобилизовать ваь, цӀавайта. ЦӀавеча хьона ший гаргара нах хьона СибрегӀа дӀабахийталга хайна, царна тӀехьа дӀавахийта Мухьмад. ТӀом дӀабаьнна дикка зама яьнна яле а, цу тӀема тӀа дакъа лаьца вай мехкара нах а, де доацаш дӀабаьннараш а, царех долаш дола хӀама лаха гӀерташ, уж гулдеш, шоай оагӀорахьа къахьегаш ба мехкатохкама музея болхлой. Из чӀоагӀа лоархӀаме, бехктокхаме болх ба. Вай тӀехьенна ха дезаш хӀама да из. Исторего юхахьежаш мара кхоане кхоллац. Даьша леладер, цар Ӏайша хало, бала вайна ха дезаш да. Машаро боахабу нах оалаш хиннад хьаькъал долча наха. ТӀема сурт довзийта деза адамашта, тӀехьа тӀайоагӀача хана цох лоралургболаш. Тахан тӀехьа тӀема ала саца итт шераш дӀадаха дале а, хьалха белгал ма дарра, де доацаш нах ба. Из йоккха чов я гаргарча наха, тӀемах дола беркат да из. Шоай байнача наьха боарза тӀа баха аьттув боацаш эзараш ба. Йовлой Мухьмада гаргарча нахаца цхьана оаха бувзам лелабу. Из мо кхы тӀема доакъашхой гаргарча нахаца оаха бувзам лелабу. ХӀана аьлча, цар каьхаташ тхога хьачудахьа, оаха ер чӀоагӀа лораду, оаха лораделехьа, хьалха хинначар лорадаь, хӀанз тхога ма кхаьчадий ераш, тхогара кхычарга а кхоачаргда кхы каьхаташ иштта хьайздаь. Тахан а цар гаргарча наха тхона керда каьхаташ хьачуденнад, уж хӀанз хьаийца, оаха тхоай архиве Ӏодохкаргда, хӀана аьлча, тӀаккха а дехар дар тха вай мехкахошка, шоай долчар шоай каьхаташ хьачудар, шоай, цар орденаш, хӀамаш хьаялар дехар дар тха, из оаха музей хранить лела ма дой оаха ераш, наха дӀа а хьокх, наха дӀа а бувц, хӀана аьлча цӀагӀа дадаш хилча, из цхьан сага, шин сага мара бӀаргамича, а укхаза массанена бӀаргагу, бераш ух укхаза, студенташ ух, дукха нах ух, цудухьа дехар дар тха иштта царга хьачудалар. Вай мехкахой моастагӀа эшаве юхе Ӏийна хиннаб чоалханеча хана, къам мехках даьккхача хана. Хийла шоаш малагӀа къамах ба а ца хойташ, цхьабараш тайпан цӀераш хувцаш хиннай. Къизача фашисто чуюжъяь дорхал чӀоагӀа хиннай. Котлон де гаргадоаладеш, тӀом чакхбаллалца герз Ӏо ца дуллаш, тӀом беш дӀабахараш хиннаб вай мехкахошта юкъе. Иштта тӀом баьчарех ва Йовлой Мухьмад. ТӀема тӀара мукъаваьлча мара Казахстане ший дезалах дӀакхийтта вац из. Цу шийлача мехка овсаре къахьега волавеннав. ДӀакхаьча дукха ха ялалехь комбайнерий курсаш яьха балха вода из. Хьаьнал къахьегаш, балха новкъосташца, кулгалхочунца дика тарлуш, дукхача шерашка болх бу цо. ТӀема доакъашхо хиларах лерхӀам лакха хиннаб хьакимий укхунца. Цу юкъа из белгалву паччахьалкхен совгӀаташца. ТӀема тӀа вале а, балха вале а, массанахьа тешаме хиннав Мухьмад наха хьадувцачох. ТӀема къизал йовзача наха машара хӀара сахьат деза лоархӀаш хиннад. Цудухьа балха тӀехьа лакха толамаш даха аьттув баьннаб бӀухочун. Казахстане из цига хьона балха отта, балха эттача хьона из цига краткосрочный курсашка хьона комбайнера деша вахийт Мухьмад. Из удачно хьона йисте яьхай уж курсаш хьона, комбайна тӀа балха вода из. Иштта шийца хьона ший дезал, Абуист, Муслим, ший новкъостал де арабаьхай, цар новкъостал деш, из никъ дӀахьу Мухьмада. Цига дукха толамаш доах цо, из целинные землеш поднимать деш, цо дукха толамаш доах, цун удостоверени лу, цул тӀехьа орден Ленина лу. Иштта цун воӀ Муслима медаль «За целину» хьона медаль лу Муслима. Иштта цул тӀехьагӀа, СибрегӀара цӀавеначул тӀехьагӀа вай Назрановски совхозе хьона болх беш, къахьегаш иштта хьона дӀавода Мухьмад. Из хьона дӀаваьннав 1992-ча шера. Иштта толамаш доахаш, иштта къахьегаш саг хиннав Мухьмад. 46-м году цӀавеначул тӀехьагӀа колхозе балха вахар, колхозе яр тхо даьхача. ТӀаккха цигара председатель колхоза, дий хьона, из фронтовик хинна цӀавена председатель эттавар, ер дӀадиъ шийна, со волча болх бе ба аьнна, болх беш, гулвенна, штурвална болх вахар из, цул тӀехьагӀа, дий хьона, комбайнер курсаш яха аьнна вахийтар из тӀаккха. Курсаш яха цӀавеначул тӀехьагӀа комбайнерал болх бир цо, вай цига даьккхача, ну, где-то в 46-м году цӀавера, ну, где-то 12-11 лет комбайнерал болх беш хиннав-кх всю жизнь. В 957 году цо, дий хьона, болх, дий хьона, чӀоагӀа бора, вокх комбайнерал чӀоагӀа, постоянно, дий хьона, передовой вар, хӀара шера передовой вар постоянно. Цу периодах, дий хьона, за высокие показатели в труде, за выдающиеся успехи, аьнна, цунна орден Ленина в 57-м году елар. Котлон ди массаза доккхагӀа дола цӀай хургда ерригача Россе а, Советски Союзе а, чудоагӀаш хиннача кхыдолча мехкашка. Миллионий наьха вахар Ӏодиллад из ди гарга доаладеш. Сийлахь боккхача Даьймехка тӀем тӀа дакъа лаьцараш вай мехкахой турпалаш ба ала йиш я вайга. Даьхе бахьан шоай синош кходадаьдац цар. Цхьаккха виц ца луш, цар цӀераш дага кхоабаш, уж масал оттабеш дӀадаха деза вай. Хала хете, тахан кӀезига бисаб вайна юкъе уж. ХӀаьта байнарий, бисарий сий лакха лоаттаде Дала аьттув боаккхаргба вай. ЦӀаккха ма гулда вайна тӀема ирча сурт.